Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным 93 ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Шэру Андемыррэ Пщыхьэщӏэ Гупсэрэ си гъусэхэщ. Къеблагъэ, Андемыр, дауэ ущыт, си дахэ цӏыкӏу? Сэри сыдэгъуэщ, уэ цӏыкӏур слъэгъуати. Гупсэ, къеблагъэ, дауэ ущыт? Дауэ ущыт? Сэри сыхъарзынэ, си дахэ цӏыкӏу. Ныджы хабзэ зэрытщӏауэ, япэ щӏыкӏэ ди псысэм сыкъыфхуеджэнщ. Ныщхьэбэрей ди псысэр ӏейуэ дахэ цӏыкӏущ. Хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏущ и цӏэр. Гъуркӏыкӏ и цӏэу зы хьэндыркъуакъуэ лъагъугъуафӏэ щыӏэт, жи. Гъуркӏыкӏ и цӏэу. Гъуркӏыкӏ дэлъей-дэпкӏеиныр куэду фӏэфӏт, жи. Зэзэмызэ тфӏэфӏу длэжьхэм, тщӏэкӏэ зыщыдмыгъэнщӏхэм я зэран къыщыдэкӏи къохъу. Гъуркӏыкӏи апхуэдэ зыгуэр и щхьэ кърикӏуащ. А махуэм къакъэ-пщӏыпщӏэу, дэлъей-дэпкӏейуэ джэгуу къыздикӏухьым, и пащхьэ ит кумбышхуэр илъэгъуакъым. Баргъэ-сыргъэу иджэрэзащ. Псом ищӏыӏужи кумбыгъуэ куут зэрыхуар. Гъуркӏыкӏ къикӏыжыну дэлъея-дэпкӏея щхьэ, сыт и ӏэмал? Сыт имыщӏами, кумбым къикӏыжыфакъым. Ардыдэм кумбым и ӏуфэм адрей хьэндыркъуакъуэхэри къыщызэхуэсащ. Ар кумбым зэрихуар къыщащӏэм, еууей, еууей, тхьэмыщкӏэ, сыту кумб куущэ узэрыхуар! Иджы иужь абы къикӏыжыфынукъым, жаӏэу щӏадзащ. Ахэр зылъэгъуа Гъуркӏыкӏ зэуэ и гур къызэрыгъуэтыжри, си ныбжьэгъухэр сэ кумбым сыкърахыжыну къызэхуэсауэ къыщӏэкӏынщ, жери игу къэкӏащ. Гугъэ къищтам тригъэгушхуэри, абыхэм я дежкӏэ дэпкӏейуэ щӏидзащ. Дэлъеихукӏэ кумбым и блынхэм ятӏэ къыкӏэрыщэщт, жи. Кумбым къеувэкӏа хьэндыркъуакъуэхэри зыпфыщӏыжу удэмылъей, мы кумбым укъикӏыжыфынукъым, жаӏэурэ зэрыгъэкӏуэхьэу щытхэт. Ахэр къэгуоуху Гъуркӏыкӏи нэхъри тегушхуащ. И ныбжьэгъухэм иӏэ зэпымычу къыдэлъейуэ пхузэфӏэкӏынущ, жаӏэу къыфӏэщӏащ. Иужьым дэлъейм-дэлъейурэ къригъэлъэлъэха ятӏэм кумбыр из ищӏащ. Хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏури кумбым къипкӏыжащ. Абы и ерыщагъэр зыгъэщӏэгъуа и ныбжьэгъухэм Уа, мыр дауэ пхузэфӏэкӏа, кумбыр куу ӏейт, жаӏащ. Гъуркӏыкӏ гущабэу и ныбжьэгъухэм я нэгум щӏэплъащ. Зыри жимыӏэу щыму щытащ. Абы и тхьэкӏумэхэм зэхихыртэкъым, жэуап яритыфыжынутэкъым. И ныбжьэгъухэм къыхужаӏахэр зэхихауэ щытамэ, кумбым къикӏыжыфыну пӏэрэт, жыпӏэрэ? Дауэ къыпщыхъуа ди псысэр, Андемыр? Сигу ирихьа. Ныджы мы ди Гупсэджи, ныджы Гупсэ тыркубзэкӏэ тӏэкӏу жесӏэнщ мы псысэм къикӏри, нтӏанэ уи деж сыкъэкӏуэжынщ. Гупсэджим, bu hikayemiz bir kurbağa üzerine. Neşeli kurbağa Gurkik gezerken, zıplayıp hoplayıp gezerken neşeli bir şekilde bir çukurun içine düşüyor. Ama böyle derin bir çukurun içine. Derin çukurun içine düşünce arkadaşları çukurun etrafına toplanıyor ama Gurkik'in bir özelliği var. Kulakları duymuyor. Arkadaşları tüh Gurkik çıkamazsın sen buradan. Yazık oldu sana falan diyorlar. Gurkik de şöyle anlıyor. Arkadaşlar toplandı bana destek veriyorlar. Benim zıplamam lazım diyor. Onlar yırtınma çıkamazsın çok çukur demelerine rağmen Gurkik zıplaya zıplaya ne yapıyor? Kenardan düşürdüğü toprakla çukuru dolduruyor. Pat dışarı çıkıyor. Arkadaşları inanamıyor bunun bu kadar başarılı olduğuna. Ya sen bunu nasıl başardın diye sorunca Gurkik onlara sadece gülümsüyor. Çünkü Gurkik'in kulağı duymuyor. Hikaye bu. Negi Andemir. Gurkik и цӏэу зы хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏу щыӏэти, дэлъей дэпкӏейурэ къипкӏыхьу щыт. Уэшх къешхмэ, уэри хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏу плъагъурэ? Мис Налшыч дыщыӏа де мис слъэгъуа, ауэ уэшх щешхым де слъэгъуаӏымэ. Ха, уэшх къемышхыуи плъэгъуащ. Нэхъыбэу уэшх къыщешхам дей къакӏухьри аращ щӏыжысӏэр. Нтӏэ хьэндыркъуакъуэр щыдэлъейр плъэгъуа, мо быркъ жиӏэу дэлъейуэ. Нтӏэ. Хьэндыркъуакъуэр лъагъугъуафӏэщ, ауэ деӏэб хъунукъым, араӏэ? Нтӏэ. Ныги хьэндырыкъу ӏейуэ лъагъугъуафӏэу зы хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏути, къижыхьу, дэпкӏей дэлъейуэ, къакъэ пщӏыпщӏэу къыздикӏухьым лӏо къыщыщӏар? Хьэндырыкъу лӏо къыщыщӏар? Дэнэт зыдихуар? Псым ихуа. Кумбым ихуа. Кумбым ихуащ. Кумбыр куут. Араӏэ? Куушхуэт кумбыр. Кумбым и хъуреягъым и ныбжьэгъухэр къеувэкӏащ. Хьэндырыкъу и ныбжьэгъухэр. Къеувэкӏри, лӏо жаӏар? Хьэндырыкъу дэлъейуэ щалъагъум, зомыукӏыж, уезэшынщ, укъикӏыжыфыным, мы кумбым укъинащ, жаӏащ. Ауэ хьэндырыкъу ар дауэрэ къыгурыӏуа? Тӏэкӏу удэлъеймэ, нэхъри дэлъей, укъикӏыжыфынущ, жаӏэ хуэдэу къыщыхъуащ. Дэлъейм, дэлъейуэрэ сыт хъуар? Кумбыр из ищӏ сабийми, хьэндырыкъу пӏыртӏ жери кумбым къипкӏыжащ. Ди псысэр ара? Ныги и кӏэм дыкӏуэнщ. Псысэм и кӏэм дыкӏуэнщ. Гупсэ, хьэндыркъуакъуэ. Хьэндыркъуакъуэм и сурэтым дей дыкъэнэнщ. Зэ, зэ, икӏэ дыдэраӏымэ. Хьэндыркъуакъуэм дей аткӏэ, мис мыбдежым къыщыпытщэнщ. Хьэндыркъуакъуэ. Хьэндыркъуакъуэ. Андемыр, мыхуэдэу хьэндыркъуакъуэ иныжь плъэгъуа? Нтӏэ, инышхуэу зэ слъэгъуа. Дэнэ щыплъэгъуа? Мис Налшыч псыхъуэм слъэгъуа. Налшыч псыхъуэм укӏуэри, абы Нтӏэ, щыплъэгъуащ. Тембулэт йос. Налшык уигу къэкӏа? А? Налшык уигу къэкӏа? Налшык уигу Нтӏэ. къэкӏа? Ныбжьэгъу дапщэ щыуиӏэ абы? Плӏы. Хэт сымэ уи Щы. ныбжьэгъухэр? Къабжыт хэт сымэ ахэр? Къаплъэн сиӏэ, и Тембулэт сиӏэ, и Къазбошэ сиӏэ. Къаплъэн, Тембулэт, Къазбошэ. Иджы ар къеплъынщ. Фӏэхъус гуапэ яхуегъэхь уи ныбжьэгъухэм, уи ӏэр яхуэгъэсыс. Аткӏэ, адрей сурэтыр. Мыбы къыкӏэлъыкӏуэр, хьэ. Мис ныги мыбдежым хьэндырыкъу зэрыхуа кумбым ещхьу хьэндырыкъу и ныбжьэгъухэр и ӏуфэлъафэм щытщ, езы хьэндырыкъуи кумбым и кум итщ. Гупсэ! Aynı handırık gibi bak. Çukurun içerisinde bir kurbağa var, etrafında da arkadaşları. Nege? Andemir. Kumbım и хъуреягъым щыт хьэндыркъуакъуэхэр зэ дыкъэдгъэбж. Дапщэ хъурэ? Плӏы. Блы. А. Блы Сэ мэхъу. мыбы апхуэдэу фӏыуэ Тӏу слъагъу. сэмэгумкӏэ, Сурэтыр фӏыуэ плъагъуӏэ? Ныги, сэмэгумкӏэ тӏу щытщ, ижьымкӏэ тӏу, и пащхьэмкӏэ тӏу, зы мыбдежым щытщи, блы мэхъу. Гупсэ, хьэндыркъуакъуэлэри союз. Зы, Зы, тӏу, тӏу, щы, щы, плӏы, плӏы, тху, тху, хы, хы, Блы. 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 Дэгъуэ дыдэщ, упсэу. Андемыр, къэбж Зы, уэри. тӏу, щы, плӏы, тху, хы, блы. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Хъарзынэкӏейщ. Аткӏэ. Адрейр. Нарт. Ныги мыбдежым хьэндырыкъу къикӏыжыфынкъым жызыӏэ хьэндыркъуакъуэхэращ. Мыр дапщэ хъурэ, Андемыр? Тху мэхъу. Тху мэхъу. Къабж. Зы, тӏу, щы, плӏы, тху. Хъарзынэкӏей упсэу. Гупсэ, мы хьэндыркъуакъуэр тху мэхъу. Араӏэ? Хьэндыркъуакъуэр, Гупсэ, къыжыӏэ. Хьэндыркъуакъуэхэр, хьэндыркъуакъуэхэр Хьэндыркъуакъуэхэр тху, тху мэхъу. мэхъу. Тхум, Тху тху мэхъу. мэхъу. А, Нуман, къеблагъэ. Дауэ щыт? Дауэ щыт? Нумани къытхыхьащ. Сыхъарзынэщ. Мыст, Андемыр, Нуман, сэ гу мыстым псысэм зэ сыкъеджэнси, къедаӏуэ хъуна? Хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏу. Гъуркӏыкӏ и цӏэу зы хьэндыркъуакъуэ лъагъугъуафӏэ щыӏэт, жи. Гъуркӏыкӏ дэлъей дэпкӏеиныр куэду фӏэфӏт. Зэзэмызэ тфӏэфӏу длэжьхэм, тщӏэкӏэ зыщыдмыгъэнщӏхэм я зэран къыщыдэкӏи къохъу. Гъуркӏыкӏи апхуэдэ зыгуэр и щхьэ кърикӏуащ. А махуэм къакъэ пщӏыпщӏу, дэлъей-дэпкӏейуэ джэгуу къыздикӏухьым, и пащхьэ ит кумбышхуэр илъэгъуакъым. Аргуэ-сыргуэу иджэрэзэжащ. Псом ищӏыӏужи кумбыгъуэ куут зэрыхуар. Гъуркӏыкӏ къикӏыжыну дэлъея-дэпкӏея щхьа, сыт и ӏэмал, сыт имыщӏэми, кумбым къикӏыжыфакъым. Ардыдэм кумбым и ӏуфэм адрей хьэндыркъуакъуэхэри къыщызэхуэсащ. Ар кумбым зэрихуар къыщащӏэм: Еууей, еууей, тхьэмыщкӏэ, сыту кумб куущэ узэрыхуар! Иджы иужь абы къикӏыжыфынукъым, жаӏэу щӏадзащ. Ахэр зылъэгъуа Гъуркӏыкӏ зэуэ и гур къызэрыгъуэтыжри: Си ныбжьэгъухэр сэ кумбым сыкърахыжыну къызэхуэсауэ къыщӏэкӏынщ, жери игу къэкӏащ. Гугъэ къищтам тригъэгушхуэри, абыхэм я дежкӏэ дэпкӏейуэ щӏидзащ. Дэлъеихукӏэ кумбым и блынхэм ятӏэ къыкӏэрыщыщт, жи. Кумбым къеувэкӏа хьэндыркъуакъуэхэри: Зыпфыщӏыжу удэмылъей, мы кумбым укъикӏыжыфынукъым, жаӏэурэ зэрыгъэгуоухэу щытхэт. Ахэр къэгуоуху, Гъуркӏыкӏи нэхъри тегушхуащ. И ныбжьэгъухэм иӏэ зэпымычу къыдэлъейуэ пхузэфӏэкӏынущ, жаӏэу къыфӏэщӏащ. Иужьым дэлъейм-дэлъейурэ къригъэлъэлъэха ятӏэм кумбыр из ищӏащ. Хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏури кумбым къипкӏыжащ. Абы и ерыщагъэр зыгъэщӏэгъуа и ныбжьэгъухэм: «Уа, мыр дауэ пхузэфӏэкӏа, кумбыр куу ӏейт», – жаӏащ. Гъуркӏыкӏ гу щабэу и ныбжьэгъухэм я нэгум щӏэплъащ. Зыри жимыӏэу щыму щытащ. Абы и тхьэкӏумэхэм зэхихыртэкъым, жэуап яритыфыжынутэкъым. И ныбжьэгъухэм къыхужаӏахэр зэхихауэ щытамэ, кумбым къикӏыжыфыну пӏэрэт жыпӏэрэ? Numan, gupsısa, şeyimiz psısamız bu. Şimdi sana Çerkezce özetleyeyim. Bir tane küçük kurbağa var. Ya da pardon, Güpse sen özetle. Nasıl anlattıysam Numan'a anlat Bir bakalım. tane küçük kurbağa var. Bu kurbağanın kulakları doymuyor. Bir gün derin bir çukura düşüyor. Arkadaşları çukurun başına toplanıyor. Sen buradan çıkamazsın diyor. Kurbağa arkadaşlarını duymadığı için ne dediklerini anlamıyor. Arkadaşlarım beni destekliyor. Çıkmam gerekiyor diyor. Arkadaşları ona e, sen buradan çıkamazsın, yapamazsın diyor. Kurbağa da zıplayarak oradan çıkıyor. Arkadaşları bunu nasıl yaptın deyince de onlara sadece gülümsüyor. Çünkü ne dediklerini anlamıyor. Упсэу, Гупсэ. Андемыр, мы псысэм тӏэу сыкъеджа. Сыт, мо гупсысэм и гугъу къысхуэщӏыт. Сыт къэхъуа къэщӏар? Азгрыкӏуэм ахуэду. Иджы, хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏум лӏо ищӏар? Кумбым Зы хьэндыркъуакъуэ ипкӏа. цӏыкӏу. Ха, афэрым, ар зы, дэгъуэ дыдэщ. Нтӏанэ сыт хъуар? А кумбым и хъуреягъым и ныбжьэгъухэр И ныб къызэхуэсащ. Мис мы сурэтым зэрытетым хуэдэу, ара? Да. Лӏо жаӏар хьэндыркъу папщӏэ? Укъикӏыжыфынум, удэмылъей жаӏащ. Удэмыплъей жаӏащ. Удэмылъей жаӏащ, нтӏэ. Ар хьэндыркъу дауэрэ къыгурыӏуа? Игурыӏуэфакъым, зэи зэхихыфтэкъыми. Зэи зэхихтэкъыми, ар къыгурыӏуакъым, ауэ дауэрэ зыхищӏа ар? Си ныбжьэгъухэр къыздоӏэпыкъу, ар къыздэӏэпыкъууэ нэхъри лъэщу сыдэлъеин хуейщ, жери. Иужьым сыт хъуар? Итӏанэ псы, мис итӏанэ кумбыр из ищӏри езыри къыхэпкӏыжа. Упсэуащэрэт, псэуащэрэт, Гупсэ, Андемыр, тӏуми дахэ цӏыкӏуу къыжыфӏащ. Ныджы аткӏэ къыпыдощэ. Мыбы къыкӏэлъыкӏуэ сурэтхэм доплъ. Numan, hem Çerkezce özetini hem Türkçe özetini dinlemiş oldun. Нарт, аткӏэ адрей сурэтым кӏуэ сыкӏуэщ. Numan, добж ныги. Buradakileri sayıyoruz. Зы, Тӏу, тӏу, щы, щы, плӏы, плӏы, тху. Тху. Нтӏэ, хьэндыркъуакъуэ тху щытщ. Аткӏэ. Адрей теплъэр, Нарт. Нуман, кумбым Кумбым къипщыжын. къипщыжын. Упсэу, Гупсэ, кумбым Кумбым къипщыжын. ипщыжын. Упсэу. Андемыр, Кумбым Кумбым къипщыжын. ипщыжын. Упсэу. Ури ар къызгурымыӏуа, Нарт, зыгуэр къэтхащ, ауэ уэ жыпӏэжынщ итӏанэ. Къыпыщэ. Ныги, мы псысэм сыт зыгурыдгъэӏуэнур? Мыбы дерсу сыт къыхэтхынур? Bu öyküden ne ders çıkaracağız? Япэщӏыкӏэ и адыгэбзэр жытӏынщ. Нуман, зы ӏуэху щытщӏэнум деж. Зы ӏуэху Зы ӏуэху щытщӏэнум щытщӏэнум деж. деж. Упсэу. Гупсэ, Зы зы ӏуэху ӏуэху щытщӏэнум щытщӏэнум деж. деж. Упсэу. Андемыр, Зы ӏуэху зы ӏуэху щытщӏэнум щытщӏэнум деж. деж. Упсэу. Ныги, зым дыкъоджэ. А Андемыр. ӏуэхур А ӏуэхур зэрытху зэрытхузэфӏэкӏынур зэрытхуфӏэкӏынур зэрытхузэфӏэкӏынур ди фӏэщ ди фӏэщ тщӏынущ. тщӏынущ. Упсэу. Уи мыстым узэрыпсалъэм уримыджэгу, си дахэ цӏыкӏу. Андемыр, уи ар къыуихи абдежым нэхъ макъыр мыст хъунумэ. Гупсэ, А а ӏуэхур ӏуэхур зэрытхузэфӏэкӏынур зэрытхузэфӏэкӏынур зэрыт упсэу ди ди фӏэщ фӏэщ тщӏынур. тщӏынущ. Упсэу. Нуман, Абы а ӏуэхур зэрытхузэфӏэкӏынур зэрытхузэфӏэкӏынур ди фӏэщ ди фӏэщ тщӏынур. тщӏынущ. Упсэу. Гупсэ, пхузэфӏэкӏынкъым. Пхузэфӏэкӏынкъым. Тху Пху, пху зэфӏэкӏынукъым. зэфӏэкӏынукъым. Жызыӏэхэм Жызыӏэхэм дедэӏуэнукъым. дедэӏуэнукъым. Упсэу. Андемыр, пхузэфӏэкӏынукъым. Зэфӏэкӏынукъым. Жызыӏэхэм Жызыӏэхэм дедэӏуэн дедэӏуэнукъым. дедэӏуэнукъым. Упсэу. Андемыр, дэ Дэ дылъэщ. дылъэщ. Нуман, дэ Дэ дылъэщ. дылъэщ. Упсэу. Гупсэ, дэ Дэ дылъэщ. дылъэщ. Упсэу. Андемыр, сытри Сытри тхузэфӏэкӏынущ. тхузэфӏэкӏынущ. Упсэу. Гупсэ, сытри Сытри тхузэфӏэкӏынущ. Тхузэфӏэкӏынущ. тхузэфӏэкӏынур. Тхузэфӏэкӏынущ. Тхузэфӏэкӏынур. Сэ зэрыжысӏэм хуэдэу жыӏэ. Тху Зэфӏэкӏынур. зэфӏэкӏынущ. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Нуман, Сытри сытри тхузэфӏэкӏынущ. тхузэфӏэкӏынущ. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Нуман, сыт Сыт хуэдэ хуэдэ гугъэхьми ми дыфӏэкӏыфынущ. дыфӏэкӏынуфущ. Дыфӏэкӏыфынущ. Упсэуащэрэт. Андемыр, сыт хуэдэ? Сыт хуэдэ? Гугъуехьми Гугъуехьми дыфӏэкӏыфынущ. дыфӏэкӏыфынущ. Упсэу. Гупсэ, сыт Сыт хуэдэ хуэдэ гугъуехьми гугъуехьми дыфӏэкӏыфынущ. дыфӏэкӏынур. Ды, Дыфӏэ дыфӏэкӏыфы. кӏыфынур. Упсэу. Дэгъуэ дыдэу фыкъеджа. Buradaki 5 maddeyi Türkçesini söyleyeyim. Bir iş yapacağımız zaman. Bir, önce o işi yapabileceğimize inanacağız. İkincisi, bu işi yapamazsın, beceremezsin diyenleri dinlemeyeceğiz. Üçüncüsü, biz güçlüyüz. Dördüncüsü, her şeyi yapabiliriz. Beşincisi, her türlü zorluğu aşabiliriz. Nevzat, Keblağa, Davşıt. Davşıt. Sarı sıkarsınız. Nevzat. Nart. Surat tam da koyjit. Surat tam şiş tıkayges Nevzat rısırı. Tamam. Tamam. Dejim. Nevzat. Tamam. Handırquaqa. Handırquaqa. Upso. Adres surattır. Adres suratım dağakon. Ne diyor Efe? Kumbum Kumbum qipşıjın. qipşıjın. Zaza. Схуэгъэгъу, пхэнжу сыкъеджа. Кумбым ихуа хьэндыркъуакъуэ. Кумбым Kumbum Nevzat. ихуа Ихуа хьэндыркъуакъуэ. хьэндыркъуакъуэ. Упсэу. Аткӏэ. Адрей сурэтыр. Хьэндырыкъу. Nevzat. Хьэндырыкъу Хьэндырыкъу. къикӏыжыфынукъым. Къикӏы. Tamam. Nevzat. Benimle tekrar et. Peki Къикӏы. жыфынукъым. Жыфынукъым. Жаӏэ. Жаӏэ. Упсэу. Адрей сурэтыр. Кумбым Кумбым. Nevzat. Кумбым. къипщыжын. Къипщыжын. Упсэу. Иужьрейм докӏуэ. Nevzat, sana çok kısa programı sıkmamak için kısaca anlatayım. Bir tane küçük kurbağamız var. O kurbağa bir çukurun içerisine düşüyor. Arkadaşları çıkamazsın diyorlar ama bu çok çaba gösteriyor. Kenardan düşürdüğü toprakları çukura doldurarak dışarı çıkıyor. Hikayemiz bu. Sonradan bu hikayeden alacağımız dersi şimdi beraber tekrarlayacağız seninle. Önce Çerkezcesini sonra Türkçesini söyleyeceğim. Nevzat. Z oh Зы ӏуэху şıtş'enum dej щытщӏэнум деж upso. Z. A зы ӏуэхур ӏуэхур зэрыт зэрыт хузэфӏэкӏынур ӏуэхущӏэкӏыныр и ди фӏэщ фӏэщ тщӏынущ. тщӏынущ. Упсэу. Етӏуанэр. Пхузэфӏэкӏынкъым. Nevzat. Пху Пху зэфӏэкӏынкъым зэфӏэкӏынкъым. зыщыӏэхэм Жызыӏэхэм Зыщыӏэхэм. Жызыӏэхэм. Жы, жы, Жызыӏэхэм. жызыӏэхэм. Упсэу. Дедэӏуэнукъым. Дедэӏуэнукъым. Упсэу. Ещанэр. Дэгъуэ дыдэщ. Ещанэр. Дэ Дэ этыфэр. дэ дылъэщ. Упсэу. Етӏуанэр. Еплӏанэр. Сытри Сытри тхузэфӏэкӏынущ. тхузэфӏэкӏынущ. Упсэу. Етхуанэр. Етхуанэр. Сыт хуэдэ Сыт хуэдэ гугъуехьми гугъуехьми дыфӏэкӏынущ. дыфӏэкӏыфынущ. Упсэу, дэгъуэ дыдэу фыкъеджа. Невзат, Нуман, Андемыр, Гупсэ, псори дахэ дыдэу фыкъеджащ. Ди ныбжьэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ едгъэкӏуэкӏа нэтыныр мыбдежым щыдухащ. Çocuklar, çok teşekkürler. Harikaydınız. Programımızı burada bitiriyoruz. Тхьэм адрей бэрэжьейхэм узыншагъэкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ дызыхуэзэну дыхунигъэс. Фи жэщ фӏы ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Узыншэу. Узыншэу. Гупсэ, узыншэу. Андемыр, şey, Узыншэу. Numan, узыншэу. Узыншэу. Nevzat, узыншэу. Хъерыгъуэкӏэ, хъерыгъуэкӏэ.